not, please make your way to the front table so we can start. ʻAi ke ngali ko e siana mei. Okay, everybody, before we start, I want to just give you some house rules. Our house rules are there will be no smoking. If you want to smoke, you can go across the road and have a smoke there. There is no drinking of alcohol whatsoever, either inside or outside the premises. Please try not to tip drinks or food on the carpet. Kitchen area is out of bound. Toilets are on the left. And in the event of a fire, then you just go downstairs and go out to the road. It's not on here. But our program will start now, and we'll start off with welcoming Sēmisi. So when he comes in, everybody stands up. His faivanaka will bring it in, and then I'll go from there. Can you play a song for Sēmisi's entry, please? Sit next to Denzel. Sit next to him. Look. Sit down. We'll be seated now, thank you. Tapu pea mo e ʻafio taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu kia Haʻa Taulaʻeiki. Fakatapu kia Houʻeiki ʻumaʻā haʻa matāpule. ʻOatu ʻene fakatapu mavahe ki he tamaioʻeiki ʻoku ne fakatahatahaʻi mai kitautolu he ʻaho ko eni, koeʻuhi ko ʻene lavameʻa he malaʻe ʻo e ako. Tapu eni ki he fāmili ʻene tamai, fāmili ʻe faʻē ʻa Sēmisi. Kae tuku muʻa ke aʻu atu e fakatapu ki he ngaahi maheni kotoa pē ʻoku mou tuku taimi ke tau kau fakataha he ʻaho ko eni ke fakafiefia e ʻaho ni. tapu, pea fakaaʻu atu ʻeku fakatapu ki he sola mo e vūlangi, mo tuku taimi ke tau kau fakataha he ʻaho ni. Kimuʻa pea tau hoko atu, ʻoku ou tomuʻa tuku ha fakafetaʻi mo e fakamālō ki he Tuʻi ʻo e Langi, koeʻuhi ko ʻene tauhi hao, ʻene tauhi ʻofa, koeʻuhi ko ʻene foaki poto, pea mo ʻene kelesi, kuo aʻusia ʻe Sēmisi ʻa e ʻaho fakafiefia ko ē. Ko hoku hingoa ko Mele Felālauaki Filipo Havili Kuinisea, pea ko au te u fakahoko atu ʻetau polokalama he ʻaho ko eni. Mou kātaki fakamolemole pē te u fakamatala heʻetau lea fakapilitānia ke mahino ki he ngaahi matakali kehe, pea tau toki hoko atu. I would like to welcome you all. I just acknowledged everyone that's here today and would like to introduce myself. My name is Mele Quinzel, and I will be your MC for today. Thank you very much for making time to be here with us today to celebrate Semisi's achievement, which is not an easy journey, and it's something that should be acknowledged. Before we carry on, I thank the Lord above for all his love, his guidance, all his blessings that he has blessed Semisi with throughout his journey of being a student and making it to his big day. And thank you for making time to be here with us all. We'll carry on with our program, and the first program will be the blessing and the opening prayer, and that will be done by Reverend Hosea Havili. Thank you. ʻOku tau ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku faingamālie ko eni ke fai haʻatau lotu makehe ʻi he efiafi ni. Tuʻunga lotu ko eni, koeʻuhi ko e ikuna ʻe Sēmisi ʻa hono mataʻitohi ko eni ʻi he efiafi ni. Mou meʻa pē ʻi lalo ke tau hiva 144 himi. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau, ko e moana loloto. Pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau, ko e moana loloto, pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia. Kapau ʻe ngalo hifo au ʻi he ngaahi peau lahi, pea mole ʻiate au ʻa ʻeku ngaahi tokoni, kae maʻu pē ʻeku tui, ʻe Tamai, kiate koe. Kapau ʻe ngalo hifo au ʻi he ngaahi peau lahi, pea mole ʻiate au ʻa ʻeku ngaahi tokoni, kae maʻu pē, kae maʻu pē ʻeku tui, ʻe Tamai, kiate koe. Veesi fakaʻosi. ʻI he vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto, ʻe poupou ʻe he taulani hoku laumālie holi, pea u ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. 1, verse 12. Blessed is the man who perseveres under trials, because when he had stood the test, he will receive the crown of life that God has promised to those who love him. ʻIpiseli ʻa Sēmisi, vahe ʻuluaki, ʻa ko hono veesi 12, monūʻia ka ko e tangata ʻoku ne kātaki he ʻahiʻahi, ka ʻo ka ʻosi hono sivi, te ne maʻu ʻa e kalauni ʻo e moʻui, ʻa ia kuo ne talaʻofa kiate kinautolu ʻoku ʻofa kiate ia. For those who don't speak in Tongan, talofa lava, kia orana, bula vinaka, kia ora and warm Pacific greetings to you all. Welcome to the graduation celebration of Semisi. My name is Hosea Havili. I am currently serving as a minister at Henderson Methodist Tongan Congregation Church, and I am also Semisi's father. Semisi is my youngest son of five children. Semisi was named after his maternal grandfather. His full names, Semisi ʻAhotalatau Hikifoʻou Kava Havili. He is the only child that carries his mother's maiden name, Kava. The year Semisi was born marked a significant year in my ministry as I helped establish a Tongan Methodist church in Papatoetoe. Semisi was the first child to be baptized into the congregations, and this year marks 26 years since the official opening of the Tongan Methodist Papatoetoe Parish. Hikifoʻou was a name given to Semisi when he was born, signifying the very first baby to be baptized into Methodist Church of Papatoetoe. I am proud of my son, not only because of his academic achievement, but more so his relationship with God. Semisi was an angry boy when he was little. He was strong-willed, determined, and loved school. He loved learning and loved reading. Today we see the fruits of his desire to learn and graduating with his Bachelor of Engineering in Constructions. From the reflections of the Apostle James, life is not without hardship, but the person who perseveres through good and the bad will lead a life more fulfilling. This verse encourages everyone to trust God through difficult experiences, and understanding that in God's perfect time, we will receive the crown of life promised by God. I am proud of you, son. and look forward to what God has in store for you in the future. Always remember to see God in everything you do, and He will bless you with your heart's desires. Ko e fakatapu ē kuo ʻosi hono aofaki. Fakamolemole pē koeʻuhi ko e tōmui e taimi. ʻE hangē ko e kiʻi introduction ko eni fekauʻaki pea mo Sēmisi. Fakamolemole pē ka ʻoku ou ngutu tamulea. Koeʻuhi ko e tuʻunga e kiʻi foha ko eni. Pea ʻoku ou tui pē ko e tamai pē ʻoku ne ʻilo lelei ʻa e natula hono kiʻi foha. ʻOku ʻuhinga ai pē tuʻu he efiafi ni. ʻOku ʻikai ko haʻaku hīkisia pe ko haʻaku pōlepole. Ka ʻoku ou fiemaʻu pē ke fakamālō kia Sēmisi. Koeʻuhi ko hoku foha siʻisiʻi taha eni. Pea koeʻuhi ko Sēmisi ʻa e meʻa ko ē naʻa ku fakamatala. Ko e kiʻi hingoa ʻi loto ko e hiki foʻou. Ko ʻemau hiki ia mei he kiʻi fale kā ʻi ʻŌtala ʻo lotu ʻi he kāingalotu Papatoetoe. Pea fakaʻilongaʻi ʻe Sēmisi ʻa e pēlisi ko eni Saione ʻi Papatoetoe, kiʻi kāingalotu ia naʻe kamata ʻe Sēmisi. ʻI ai ʻene tamai, ʻene kui, ʻa ia ʻoku fakahingoa ki ai, fāmili, faifekau ko Saula Fifita, ʻi hono taimi, 1995. Sēmisi foki, naʻe ʻikai kau atu heʻeku meʻa fakapālangi. Ko e kiʻi tamasiʻi naʻe maʻu ʻene contract ki he Warrior. Ka naʻe fakafisi ʻa Sēmisi mei ai. Koeʻuhi, talamai ʻe Sēmisi, sai ange ʻa koe ki ai. He koeʻuhi, ko e ʻaho ni Sēmisi, ke aʻu ʻa hoʻo taumuʻa mo hoʻo palani, ki he meʻa naʻa ke feinga ki ai. Ko e ʻomai pē au e kiʻi leesi ko eni, ke toe fakafoki pē kia Sēmisi ʻa e mahuʻinga ʻoku ʻuluaki e kolosi, kae toki maʻu e kalauni. Ko e lau ia e kiʻi veesi ko eni mei he ʻipiseli ʻa Sēmisi. Kuo pau ke muʻomuʻa e kolosi. Kolosi, ko e natula e kolosi, ko e feilaulau. Sacrifice hoʻo moʻui Sēmisi. Tuku talanoa ko ē kia Sēmisi. Koeʻuhi ko e sacrifice ko ē ʻa Sēmisi, ʻoku kau ai mo e ifi tapaka, kau ai mo e konā, kau ai mo e inu kava. Ko e meʻa tukufakaholo ʻo e fāmili. ʻOku give up ʻe Sēmisi. ʻO Sēmisi ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha meʻa, ko e lotu pē mo e kai. Pea kuo pōlepole ai Sēmisi. ʻOku ʻikai ʻuhinga e pōlepole ko eni Sēmisi ke ke māʻolunga koe he funga ʻakau ʻi ha toe taha. Ka ʻoku ʻuhinga e ʻomai e kiʻi veesi ko eni Sēmisi, koeʻuhi ko e tataki pea mo e sio ʻa e ʻaposetolo ki he faʻahinga kalauni naʻe tui ʻe Sīsū. ʻIkai tatau ia pea mo hoʻo kepi, pea mo hoʻo kāuni. Ko e kalauni ko ē naʻe tui ʻe Sīsū, naʻa ne maʻu mei he kolosi. Muʻomuʻa e kolosi, pea toki ʻinasi e kalauni. Pea ʻoku ou tui, ʻoku mahuʻinga pehē ʻa ʻa e ʻaho ni kiate koe Sēmisi. ʻOku ʻikai ʻuhinga mai ʻa hoʻo fakaafeʻi mai e kakai ʻo haʻu fiefia koeʻuhi ko e lavameʻa. ʻOku mahino pē ko e fāmili masiva mo taʻeʻiloa naʻa ta tupu ai. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa maʻu. Ka ko e ʻuhinga ʻa e efiafi ni, ko ʻetau pōlepole e kolosi, pea mo e kalauni kuo ʻomai ʻe Sīsū maʻa kitautolu. Sēmisi, toe hoko atu pē ʻa e lue, feinga pē. Ko ʻemau ʻamanaki ia kiate koe. ʻOku ʻi heni e fāmili hoʻo faʻē, fāmili hoʻo tamai, ʻi heni hoʻo kaungālotu, ʻi heni e kāingalotu Vai ʻo e Moʻui, fakafofonga mai he tangataʻeiki sētuata, mo e ngaahi fāmili mei he Uēsite. ʻOku ʻi heni e kāingalotu, fakafofongaʻi mai he sētuata mei he kāingalotu naʻe tupu mai ai ʻa Sēmisi, hoko mai ʻo aʻu ki Flatbush, ko e kāingalotu ʻe taha. Naʻe fai ʻa hono tauhi mai, naʻa mau toki hiki atu ki he Uēsite. Fakafiefia, koeʻuhi talitali lelei kimoutolu ʻi he efiafi ni. Ngaahi ongoongo kotoa ʻa Sēmisi, toki talanoa koe ki ha taha. Meʻa pē naʻa ku ʻilo kia Sēmisi, ko e kiʻi talēniti ʻe taha ʻa Sēmisi, ko e tauʻolunga. ʻOku ʻalu ʻeku kiʻi ongo ua fefine lalahi, naʻa na mali, pea ko e kiʻi taʻahine tauʻolunga ē, ko Sēmisi pē. Naʻa ku talaange Sēmisi, Sēmisi, teuteu ha kiʻi tauʻolunga fakalotu. ʻE fakahā hoʻo houngaʻia, ʻofa ʻa e ʻOtua maʻau. ʻE fakahoko ʻi he ʻaho ni, pea hili e kiʻi tauʻolunga ko ia, pea toki fai ʻa e lotu tāpuaki ʻe Sēmisi, mo e ako naʻe fai, pea tau toki hoko atu. Mālō. Sēmisi. I'll just put that in English so the rest of us will understand. Now, right now, we're just gonna carry on to Semisi's Thanksgiving dance. That's what it's called. And then we'll carry on from there to the prayer. Thank you. Sorry, everyone, still trying to find a song. Maybe I should sing right now. DJ, you can play a song now. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona ko e Tokaimaʻananga. ʻI hoʻo tokaimaʻananga ʻoku ʻikai lilo mei ho fofonga ha meʻa ʻe taha te mau fakahoko ʻi ho māmani. Te ke ʻai fakaheka ha lea ki homau ʻelelo mo ʻemau fakakaukau ki homau ʻalunga ʻi he kahaʻu. Kuo toka ʻafio ai ia ʻe he ʻAfiona. Ko e ʻOtua taumamaʻo ʻa e ʻAfiona. ʻĀsili ʻene taumamaʻo pea mo ʻene kilukilua. Naʻe ʻikai lava ʻe ha tangata ke vakili ho māfimafi pea mo ho lāngilangi. Kae fakafetaʻi homau laumālie. Naʻa ke finangalo lelei ke ʻomai ʻa hoʻo taukakapa ke takaofi mo haʻa tangata, ʻo ke ʻImanuela ʻi homau lotolotonga. Ko e ʻOtua ʻi heʻemau moʻui. ʻOku fakamahino ai kiate kimautolu ʻoku tala ʻa homau mahuʻinga pea mo homau ʻuhinga. Ko e fale ʻa hoʻo mānava ʻi heʻemau moʻui. Fakafetaʻi ko e fakatoka ʻa e ʻAfiona mei he kamataʻanga. ʻE anuanu melie ʻa e toʻu tangata pea mo e toʻu tangata. Lave monūʻia ai homau toʻu tangata ʻi he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e mānava moʻui, ka ko e Laumālie Māfimafi ʻo e ʻAfiona, ʻoku ke tala humaki kiate kimautolu faʻahinga tangata. Mau fiefia ke fakamālō atu. Tauhi ʻofa ʻa e ʻAfiona. Fai ki he māʻoniʻoni. Lave monūʻia ai kimautolu kakai angahala. ʻOtua, mau ʻunuʻunu mai ʻo fakafetaʻi atu kiate koe. Fakalaumālie houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Mālō e kei fakalaumālie ʻa e ongo tangataʻeiki sētuata, kae ʻumaʻā e kau faifekau ʻoku nau ʻi heni. Faifale tangata pea pehē ki he faifale fefine. ʻA e ongo fāmili kae ʻumaʻā e maheni. Mau ʻi heni ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻAfiona. Pea mo e ngāue mana naʻa ke fai ʻi he hisitōlia. Pea mahino ai kiate kimautolu he ʻaho ni, naʻe ʻikai pakupaku e taʻataʻa ʻo e ʻAfiona ʻi he kolosi. Ka ʻoku kei tafe touliki ʻa hoʻo taʻataʻa. Moʻuiʻanga ia e toʻu tangata pea mo e toʻu tangata. Lave monūʻia ai homau faʻahinga, kae ʻumaʻā e kiʻi fāmili masiva ko eni. Mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e taʻataʻa ko ia ʻoku ne fakahaofi kimautolu haʻa tangata. Pea ko e taʻataʻa ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakatonutonu homau ʻalunga mei he founga kehekehe mo ʻemau ʻamanaki ke mau fou ai. Mau fiefia ke fakamālō atu. Koeʻuhi ko e ngaahi mamafa kotoa pē ʻo e ngaahi ngāue naʻa mau fuesia, naʻe ʻaʻau tokotaha pē. Ko koe tokotaha pē ʻa hono mamafa, ka naʻe ʻamautolu ʻa hono maʻamaʻa. Naʻa mau tuʻu totonu ʻo mālohi, faingofua e ngaahi faingataʻa, koeʻuhi ko e tokoni mai ʻa e ʻAfiona. Mau ʻi heni he efiafi ni, koeʻuhi ko e foha ko eni, ko e tuongaʻane. Mau fiefia ke fakamālō atu. Ngāue ʻoku ke fai maʻa ʻene moʻui. Ko ʻemau lotu ʻOtua, velo ʻaki ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo faʻo fale ʻi heʻene moʻui. Hoko ʻene moʻui ko e meʻa ʻilo ai ʻa e kolosi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ʻi heʻene moʻui. Mo e tāpuekina ʻene moʻui, kae ʻumaʻā hono vaʻa hala. ʻI he ʻafio ʻa e ngaahi faingataʻa kehekehe ʻo e moʻui. Hili kuo ʻātakai heʻene moʻui, leʻohi ʻene moʻui, ʻio naʻa tō ki ha faingataʻa. Kapau ʻoku ʻi ai ha kaupōʻuli ʻi hono loto kae ʻumaʻā ʻene moʻui, veteki ia, kae fakamaama ʻene moʻui, hoko ʻene moʻui ko e meʻa ʻe hōifua mai ai e Laumālie Māfimafi ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, fai tāpuekina e ongo fāmili. Mai ngaahi maheni kotoa pē ʻoku nau ʻi heni. ʻOku ʻuhinga pē ʻemau ʻi heni ke fakafetaʻi atu kiate koe Sīsū. Mālō e ʻofa. Mālō e tauhi. Homau poto ko e vale ia kiate koe. ʻAfioʻi pē ʻe he taha kotoa pē. Meaʻi ʻe he taha kotoa pē ʻi fale ni. ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha taha ʻe poto tatau pea mo e ʻAfiona. ʻEiki, mau hanga atu kiate koe ho Laumālie Māʻoniʻoni. Fāfale mai ʻi heʻemau feohiʻanga ni. ʻIlonga ha ngaahi faingataʻa ʻoku tuʻu ke tā ki heʻemau ngaahi moʻui ni. Fakamolemole tuku ke tau tuʻa fanga. Ke hifo mai ho Laumālie fakamāfana ʻo ʻofa ki heʻemau ngaahi moʻui ni. Tuku ke mole ai haʻamau ngaahi anga ngeʻesi. Ka mau kei fakamoʻoni kuo luva atu ʻemau moʻui maʻa e ʻAfiona. Mau foaki kotoa ʻemau ngaahi moʻui ni maʻa e ʻAfiona. Pea ke kei nofo ai pē ko homau ʻOtua ka ko ʻemau Tamai. Ka mau nofo fakaongoongo atu kiate koe ko hoʻo fānau. Mau lotu kole kātoa e ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole atu ki he pulotu ke hua mai ʻetau himi. Kole atu ki he tangataʻeiki setuata, Kāingalotu Vai ʻo Moʻui, ke meʻa mai ʻo fai haʻatau lotu, ʻo ʻatā e tēpile. Fakamolemole pē fuoloa e taimi, kae ʻatā e tēpile kae hoko atu e taimi ʻilo. ʻIo, mālō. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata. ʻA e ʻAfiona ko Sihova Nisi. Ko e fuka ka ko e fuka ʻo e ikuna. Ikuna ko ia ʻoku lau ikuna ai ʻa e fāmili he ʻaho ni. Pea koeʻuhi ko ʻemau kau he ikuna ʻo e maama pea mo e poto fakaʻatamai mei he ʻAfiona. ʻOku hakahaka ai homau loto pea mau pata e lātuʻu ke fai ʻa e kātoanga fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. Koeʻuhi ko e foaki maama ʻa e ʻAfiona maʻa Sēmisi. ʻI ai e konga meʻatokoni ko eni kuo tuku ʻi he tēpile ʻi homau ʻao. Ka ko ʻemau lotu atu ʻe ʻOtua ke tāpuaki mai ʻa e meʻatokoni ko ia pea fakaivia. Ka ʻilo ai ʻa houʻeiki, haʻa matāpule. ʻIlo ai mo e kau faifekau mo haʻa lotu. Pea ʻilo ai ʻa e ʻulumotuʻa mo e fahu kae ʻumaʻā Sēmisi mo e ikuna ʻo e ʻaho ni. Pea mau maʻu ʻinasi ai hono kotoa pē. Tuku ke maʻu ai haʻamau ivi mo homau tāpuaki. Fai ʻaki e finangalo ʻo e ʻAfiona. Mau lotu ʻo kole ngaahi mālohi ni ʻia Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Okay, the blessing of the food has been done already, so the food is over there. So I'll be guessing that the ones that are closest to the door will go first and then come sit down. And then the second half, don't look at me like that, are you that hungry? Then the second half will go after that. But during the feed, there'll be speeches. So there'll be a speech from Semisi's father's family and a speech from Semisi's mum's family. So you can prepare the speeches to carry on. But while everyone's getting their food, DJ, you can play some songs. And then once they're seated and eating, and then we'll get on to the speeches. Sorry for the delay, guys. Thank you. The Father's family is item 3 to start with, but that will be done after the speeches. So Alina, get ready. And then whoever has items that wants to perform today, please let me know. There's no order of items. Whoever's ready first goes first. Pick up. Pick up. DJ, you can play us a song. DJ Noise. Okay, so everyone's still getting their food, we'll carry on. We'll start with the speech from Semisi's father, Semi, and that's represented by Auntie Susana. Where? If anybody wants to take a photo with Misi, you're welcome to. Just come up the front quietly and get your photo done. But don't queue or anything, just take your time because everybody will get a photo with him. But we'll on to speeches now. Lahi tama ku. Kole fakamolemole atu. ʻOku ou tomuʻa fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he fānau pea mo e fanga makapuna ʻo houʻeiki. Fakatapu atu ki he haʻa matāpule. Fakatapu ki he faifekau. Pehē foki ʻa e fakatapu atu ki he fahu ʻo Semisi. Pehē ki he siʻi kui ʻa Semisi. Feʻunga pē ʻa e ʻai ke ʻoua te fakatapu ki he tokotaha ko eni mo ʻene hanga mai. Ko e taha e ngaahi fahu pelesiteni ʻo Semisi. Ka pehē ki he taha kotoa pē ʻoku tau ʻalolo he malumalu e fale ko eni, ke tau fakamoʻoni ki he lavameʻa kuo fai ʻe Semisi he ʻaho ko eni. Lea ko eni kuo fakahoko mai kiate au ʻe he tangataʻeiki faifekau ke u tuʻu ʻo fakafofongaʻi ʻa e lea ʻa ʻene tafaʻaki. Fāmili ʻo e tamai, lolotonga ʻo naʻa ku fononga atu ke maʻu ha meʻatokoni. Ongoʻi ai pē ʻe au ia kuo hangē ko e fehālaaki e tā hoku mafu. Pea kuo lolo mai pea mo e lele hoku suka, ʻalu mo e toto ki ʻolunga. Pea fekau ʻe he MC ke u fai e lea, ko e kole atu tā ha fasi. Kae ʻoua leva ke ʻosi ʻeku maʻu meʻatokoni kau toki lea he kuo lou e meʻa kotoa pē. Ka ʻi he houa ko eni, fiefia lahi ka ko ha fiefia ʻi he ʻomi e faingamālie ko eni ke u fakafofonga ʻa e lea ʻa e tamai. Pea ʻoku ou talangata he ʻo fai ke aʻu atu ki he hala Kafuefu ki Fatae, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke u fakahoko ʻa e lea ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻi ai ʻa e lea ʻi he taimi ʻoku ngaahi lolo ai ʻa e fefine Tonga, ko ʻene ngaahi e lolo pea ʻoku ne ʻomai ʻo lote. ʻOku lote ke lotea, pea lotea ke lotei, lotei ke napangapanga, napangapanga ke tokaukauka. Ko e ʻaho ni, kuo toka e melino. ʻI he fakamālō lahi ki he faʻē ʻa Semisi, kae ʻumaʻā e faifekau, ʻi hono loto ʻa e folofola ʻi he moʻui ʻa Semisi. Pea lote ʻa e ngaahi lelei kotoa pē. He ko e taimi ko ē ʻoku fai ai e toli lolo ʻa e faʻē pe ko e fefine Tonga, ʻoku ne uhu he hengihengi. ʻO ne toki toli ʻa e ngaahi kakala pea ne hanga ʻo ʻai kona mai ʻo ʻomai, ʻo ʻai ki he fuʻu kumete ʻoku ui ko e sene ʻi heʻetau lea faka-Tonga, ʻa e meʻa naʻe ngaahi ʻaki, naʻe fai ai e ngaahi lolo. Pea toki nofo leva ʻa e faʻē ʻo lote. Lote pē kae ʻoua ke tuifio ʻa e lolo pea mo e niu taufua kuo ʻosi ʻai ki loto. ʻA e ngaahi kakala. Tuifio pea mo e Niu. Ka ʻoua ke aʻu ke na pangapangamālie, pea toki haka leva e lolo ko eni. Naʻe ʻi ai e taimi naʻe faingataʻaʻia ai e ongo mātuʻa. ʻI he uhu ki he ngāue, ʻi he uhu ki he lotu. Koeʻuhi ko koe Semisi. ʻAho ni, kuo mole e ongosia ia. Ko ʻetau mamata ki he lavameʻa, koeʻuhi ko e tōʻonga ʻa e tamai pea mo e faʻē. Naʻe fai hono loteʻi hoʻo moʻui, pea kuo tau mamata ai he ʻaho ni. Fakamālō atu kiate koe he ako lelei kuo ke fai. Tau ʻinasi he ʻaho ni he tāpuaki ko ia. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai te ke hoko koe ki hoʻo tamai pea mo hoʻo faʻē, hoko mai koe kiate au. He ko e ʻuhinga ko au tokotaha pē fāmili kuo ʻosi louʻulu. Fakanofo pē ʻe au au. Kae kehe, Semisi, ʻoku ʻi ai e kiʻi lea ʻoku pehē ʻi he tohi himi ʻa Molitoni, ko e faitangane. Ko e faitangane ko e lea ia ʻo e ikuna. Taimi ko ē naʻe ʻalu ai ʻa Tupou ʻUluaki ki Fisi ke tauʻi ʻa Fisi. Teʻeki ke Tupou ʻUluaki ʻoku tau faʻa. Taimi ko eni ʻoku teʻeki ke fuʻu mahino ha fetuʻutaki fakapālangi ʻi he vahaʻa ʻo e kakai Tonga pea mo e kakai Fisi. Pea ko e taimi ko ē naʻe ʻi ai e fakataukei mei Fisi, ʻo ne haʻu ʻo fakataukei ʻa Tāufaʻāhau pea mo ʻene kau tau. Neongo naʻe ʻikai ke fai ha femahinoʻaki. Ka ko e taimi ko ē naʻe hoko ai ko e fehangahangai ʻa Fisi pea mo Tonga, ko ʻene fakatokangaʻi pē he taulama. Tokotaha ko ē naʻe ʻalu pea mo Tupou ʻUluaki ʻoku ʻoho e fili mei mui pe ʻoho mei tafaʻaki, ko e kaila pē ʻa Fisi naʻe pehē, tangane. Tangane. Pea tupu mei he taʻemahino, ko ʻene pehē pē ʻe Fisi tangane, ʻoku kalo leva ʻa Tāufaʻāhau. Ko ʻene kaila pē tangane, kalo. Pea hangē ia ko e ha foʻi lea ke ne fakatokanga ʻoku ʻi ai e fili. Ka ko e ʻuhinga e tangane ʻi he lea faka-Fisi ko e tangata. Ko ʻene kaila ko e tangata pe ko e tangane ʻoku kalo ʻa Tāufaʻāhau. Pea naʻe ikuna e tau. Ikuna e tau pea ʻomi ai e lea ko ia ʻo ngāueʻaki he tohi himi. Faitangane. Faitangane, faitangane ʻi he tau. Faitangane, faitangane, he ko e ʻEiki ʻoku kau. ʻAho ni, ko e lea ia ʻo e ʻaho ni. Faitangane Semisi. Kuo ke ikuna. Kuo ke ikuna ʻa e feinga ako ʻo e taʻu ko eni. Pea ʻoku ou talamonū atu kiate koe. ʻOku ou fiefia ʻaupito hono laveʻi hoʻo tamai ko koe pē taha ʻoku hū ho hingoa ʻa e fakaiku ʻo Mausia Kava. Ko e ʻuhinga ʻoku ke poto ē. Lau fatai. Ke ʻata he fatai poto. Ko e fatai ʻiloa pē he hia, ʻiloa pē he kengi. Poto ʻaupito, taha pē koe, ʻe Semisi, ʻalu he fāmili ho faʻē. Ko e ʻuhinga, ko ʻeku tuʻu ko eni, ʻoku ou fakatou maʻu pē ʻa Siosaia. Hangē ko ia ko kimoutolu teʻeki ke mou laveʻi e finemotuʻa fakahohaʻa, ko ʻeku hingoa ko Susana. Naʻa ko Susana Langilangi, pea ko e taimi ni ko Susana Taukeiʻaho. Ko ʻeku lele mai ʻaku mei ʻEua, ʻikai ke u haʻu mei Fatai, haʻu ʻaku mei ʻEua. Fakalaka pē au mei ʻEua ʻo ʻalu ki Kanokupolu, ʻo mali ki ai. Pea ko e meʻa ko Susana Taukeiʻaho ē. Ko ʻeku tuʻu ko eni mo Saia, ʻoku lahi ʻene tamai ʻi heʻeku faʻē. Pea, ko ʻeku toe tuʻu ko ē mo Mausia, ko ʻeku tokoua au kia Mausia. Mahalo ʻa maua ia mei kolo. Kae kehe ʻe Semisi, fiefia lahi he faingamālie ko eni ke fakamālō atu kiate koe, mālō e ako. Mālō he meʻa kotoa pē ʻoku ke fai, tau fiefia ai pē. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia taʻefiefia he sio atu ki he lavameʻa kuo ke lavaʻi. Mau fiefia noa ai pē ʻi he taʻau ʻo e fiefia ʻa hoʻo tamai pea mo e faʻē, kae ʻumaʻā ʻa e fāmili hono kātoa. ʻOku ou fakatauange ki he ʻOtua ke ne fai tāpuaki mai koe ʻi he kahaʻu hoʻo fononga pe ko e toe hoko atu ʻa hoʻo ako ke tau toe kātoanga hake pehē ni, pe ko haʻo ʻalu ʻo kumi ha finemotuʻa. Ko e ʻuhinga te tau toe kātoanga pehē ni pē ha ʻaho te ke mali ai. Kae kehe ʻoku ou ʻofa atu kiate koe, ʻofa atu ki he taha kotoa pē, leveleva e malanga ka tatau atu. Thank you, cuz, that's enough. Give me a short break. But we'll carry on to our next speech, which is ko Tony. Ko Tony Kava from our Siasala family. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki hono Laumālie ʻa ia ʻoku ne ʻi he malumalu ʻo e fale ni. Ne fai hotau tākiekina. Tomuʻa ke u hūfanga atu kamoto ʻi he tala fakatapu ʻi he ʻaofaki ʻi he faifekau. Pehē ki he fakatapu kuo fai ʻe Susana. Kae ʻatā mo e faingamālie ko eni ke u fakafofongaʻi atu ʻa e fāmili ʻo Tangimausia. ʻE Semisi, ko e talamonū atu kiate koe ʻi he feilaulau naʻe kau ki ho vāhenga tai, pea mo ho ʻOtua. Pea lava ai ke fai fakakoloa ʻo e fāmili, pea mau moʻoni mau fiefia lahi. ʻOku ou tui ʻe ʻi ai ha fiefia ʻe tatau mo e fiefia maʻu ʻe Seimi. ʻUluaki pē ko ʻene fiefia koeʻuhi ko koe ʻoku tau hingoa ki he tangataʻeiki. Ka ke toe fai ʻa e lotu ʻo e tamai pea mo e faʻē pea fiefia ai ʻa e fāmili. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha lea feʻunga te u maʻu ʻe au ia ke fakafofongaʻi atu ʻa e fāmili. Koeʻuhi ko e fakatauʻatāina ʻi he fekumi naʻa ke fai. Pea ko ʻemau fiefia kuo ke maʻu mai ʻa e ngaahi mataʻikoloa ʻe tokoni ki he anga ʻo e fononga ʻoku fai ʻe he fāmili, ʻa e kāinga, pehē ki he community. Ko kinautolu kotoa pē te nau monūʻia ʻi he ngaahi fatongia te ke fakafua ʻi he kahaʻu. Mau tui ko e fiefia lahi ʻa kimautolu. Neongo ʻoku mau hoholo kimautolu ka te mau tuʻu kotoa pē ʻo fakafetaʻi koeʻuhi ko e fakatauʻatāina kuo ke fai ʻo lave monū ai hotau fānau. Ko e lea ko ē te fai ko ē Susana, ko e lea he failolo. Ka ko e lea ko ē te fai ko e kiʻi lea ʻoku hā ia ʻi he kokaʻanga, ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi lea ko e pōtani. Ko e pōtani ko e anga ia ko hono ngaohi ko ē ngatu pea ʻoku kamata pē mei he ʻamusi ko ē mei he fuʻu tutu ʻo ʻalu ki hono hae, hono tā, pea fai hono ngaahi laʻi fetaʻaki. Ka ko e taimi ko ē ke hokohoko ai, ʻoku ui ai ko e pōtani. Pea ʻosi hono hokohoko ko ia ʻo toki maʻu ai ʻa e konga ʻoku ui ko e lauʻolunga, pea mo e laulalo. Ka ko e sio ko ē ʻa e kau fefine kokaʻanga, ko e laulalo, ko e laʻi tutu ia ʻoku mālohi ke ne fataki ʻa e lauʻolunga. Ka ko e lauʻolunga, ko e laʻi tutu ia ʻoku hamolemole, pea matamatalelei, pea maʻa, te ne fakamatalaʻi ʻa e ngatu. Ko e ʻaho ni ʻoku ʻi heni ʻa e fāmili. ʻOku meʻa heni ʻa Tefulusi. Ko Tefulusi ko hono malaʻe ʻekonōmika pea mo e ʻakauniteni, ʻoku toketā ʻi he tafaʻaki. ʻE Siosaia, naʻe kiʻi vīsone pē ia ʻa e motuʻa taʻeako ko eni ki he fāmili kiate kinautolu ʻoku nau maʻu fakaʻilonga, tautautefito ki he langa. He ko e manamanatu pē foki ki heʻemau tupuʻanga, ʻoku ou tui pē kuo ke meaʻi ʻe Kamoto, pea pehē ki he fāmili kotoa pē mei he fakatonga. ʻA e kiʻi motuʻa ko eni, ʻa e kau ʻa e tangataʻeiki ko eni he fuofua tangata, naʻe ʻomi ʻe he Siasi ʻo teuʻi naʻa mo e puleʻanga. ʻO ne foki ange pea mo e faʻahinga langa ko eni naʻe ngāueʻaki ʻa e fua, pea mo e lula, pea mo e ʻū meʻa fakapoto ko ia. ʻE ngaahi langa ko ē he kuohili naʻe ʻofa pē ʻa e kafa ʻo fua ʻaki e ngaahi fua. Ka ko e ʻalu ko ē ki hono ngāueʻaki ʻo e mape, naʻe kau ʻa e tangataʻeiki ʻi he tā ʻo e ʻū afi ʻi he langa pehē ʻi he fakatonga, ʻi he kau Tonga. Naʻa ne lava e tā mape, naʻa ne lava e tufunga, ʻa e faʻu e fale, meʻa kotoa pē, aʻu ki hono estimate, meʻa kotoa pē ko ē naʻe fai pē ʻe he tangataʻeiki. Naʻa ne hanga leva ʻo fakafolau mai ki heni hono foha ke haʻu ʻo ako tufunga pea haʻu ki heni. ʻO maʻu ʻene tikite heni, pea mou nofoa ai pē ia ʻi he fakalata e fonua ni. Naʻa ne toe ʻave ʻa e foha taha ke ʻalu ʻo ako ki he ʻākiteki, pea naʻe maʻu e ʻākiteki. Pea ʻo ne nofo ʻo fakakaukau, koeʻuhi ko e fatongia ko eni. Teʻeki ha taha ia ke ʻi ai ha, ke u fanongo ai ko e engineer ʻi he construction ʻi he fāmili. Pea hangehange kiate au he efiafi ni Siosaia, ko ʻene maʻu eni e tokotaha totonu ke fai ki ai e fakaʻutoʻuta ʻa e mātuʻa ʻoku nau fai hono langa ʻo e fanga kiʻi motuʻi fale ʻoku fokotuʻu ai ʻa e fāmili. Naʻa ku fakatangi ange pē ki he kau poto, ke nau fēfē ke nau ō mai ki Nuʻusila ni ke kamata ai ʻa fakamāʻopoʻopo e fānau, naʻa kuo maau ʻa e Tokonaki ke fai hono pōtani ʻa e ngatu kae lava ke folau ʻa e vaka. Kae kehe ko e fiefia ia ʻo e efiafi ni. Ko e meʻa ko eni ko ē naʻe Meʻa ki ai ʻa Saia ʻanenai ki he tōʻonga moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Ko e faʻahinga laumālie naʻa ne ʻiloʻi pē hono fakamoʻui ʻoku kei fuʻu siʻisiʻi ʻaupito. Pea ne fai ai e ngaahi tukupā ki heʻene moʻui ʻo ne tauhi. Pea ʻoku ou ongoʻi ʻoku hangehangē ʻoku teletele hake pē ʻa e faʻahinga tōʻonga moʻui ʻa e talavou ko eni he tōʻonga moʻui ʻaʻana. Ko e tokolahi eni naʻa nau fakakaukau mai, ko e ʻosi ko ē mei he ako pea ne fakapā mai he tangataʻeiki naʻe ʻosi hanga ʻe Mohinua Puloka ʻo kole au ke u ʻalu ʻo teuʻi fakafaifekau. Ka naʻe ʻosi mahinoʻi pē au ia e moʻui ʻi he kei ʻi he lautohi puleʻanga. Pea ne u fakapapauʻi pē au ko e moʻui mo e fakamoʻoni Siosaia, ʻoku ʻikai ko e tangata lelei faifekau, pe ko e fefine lelei ʻoku ʻalu ʻo maʻu haʻane faifekau. Ko e tangata lelei, ko e tokotaha pē ʻoku ne maʻu hono ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia hono fakamoʻui. Ka ne u tukupā ai pē au ia ke ʻikai te u mama tapaka, pe te u inu kau mālohi. Ka ne u feinga ke u tulitulifua pē, ko e hā ʻa e leʻo te u fanongo ai ki heʻeku ongo mātuʻa pea u tui falala ki ai, ko ia ʻa e lelei taha kuo na hanga ʻo ʻomi maʻaku, pea ʻoku ou tui ko e hala fononga eni ʻoku ou foua mai. Naʻe meʻa tatau pē, naʻe u lele hake Siosaia naʻe ʻi ai pē ʻa e ngaahi kaumeʻa ʻi he ako. Ka ko e taha e faleʻi naʻe fai mai heʻeku tamai kiate au. He naʻe haʻu ki ʻEua naʻe ʻoku langa ai ʻa e kiʻi falelotu ai. Pea ne maʻu ai hono ʻapi ai naʻe tō, koeʻuhi ko e ngāue. Pea ko ʻene faleʻi eni, ʻa ia ʻoku ou tui ko e ngaahi faleʻi fakapotopoto fakahaʻapai. Ka ʻoku ke ʻalu ki ha feituʻu ke ke nofo ai, pea ke kumi hoʻo mali he feituʻu ko ia. Pea te ke hoko leva ʻo tokolahi ho fāmili mo e kāinga he feituʻu. Pea ko e taha ia ʻa e ngaahi makatuʻunga ʻa e fanongo lelei ki he ngaahi talatalaifale ko ē ʻoku fai ʻe heʻete mātuʻa. Tautautefito foki ki heʻetau fānau, ko e fakakaukau ʻo e fili mali, ko hoto manako pē. Ka ʻoku ʻi ai e sio ia ʻoku fai ʻe he mātuʻa, ʻoku ʻikai ko e pehē ia ko honau kaunoa. Ka ʻoku nau sio kinautolu ia, ʻuhi ko e lakanga ko ia ʻoku nau ʻi ai, ko e tauhi ia ʻi he taʻu ia ʻe fiha hongofulu, ko e niʻihi kuo nau ʻosi aʻu ki he 20. Pea kuo nau ʻosi foua mai nautolu e ngaahi hala fononga ko ia. Ka ko ʻenau sio, ʻoku tonu ange ʻenau sio ʻi he sio ko ē ʻa ʻAta ko ē ʻoku teʻeki talavou, teʻeki ke maʻu hoa. Ka ko ʻete fakafanongo pē, pea kiate kinautolu mo te toki siosio lelei ai pē, pea ʻe tokoni pē mo e maama kuo ʻomi he ʻOtua maʻata, ka te lava leva ke te kumi ha taha ʻoku tuha mo taau pea mo ʻete fononga. Sēmisi, ko e fakatoʻamelie kiate koe ʻi he fononga. Ko e nau fakaʻekeʻeke foki ʻa e ʻuhinga ʻo e lea Tangimausia. Ko e Tangimausia, ko e tauhingoa ia ʻa Tangimausia hoʻo faʻē, ki he faʻē ko ē ʻa Haini pea mo Lōteni nautolu. Pea talamai ʻe he tokotaha kiate au, ko e Tangimausia, ko e tangi ʻoku ʻikai pē toe naʻa ai. Pea talamai ʻe he tokotaha kiate au, ko e Tangimausia, ko e matalaʻiʻakau ia, ko e ʻuhinga ko e taʻahine ʻi Fisi. Ko e taʻahine ko eni, ko e taʻahine naʻe hoihoifua ʻaupito. Ka ko ʻene tangi tokua, hono ngaahi loʻimata naʻe hoko ia ko e vai fakanonga, pea hoko ia ko e ʻalahaʻanga ʻo ʻene moʻui ʻi he taimi ʻoku kū. tangi. ʻAi kehe toki fai e fakatotolo ki ai Sēmisi ko e hā. Ka ko e ʻuhinga ko e tangi ʻoku ʻikai naʻa. Ka ʻoku tui pehē pē ʻa Maosia. ʻOku teʻeki pē ke naʻa ʻa Maosia ia. Ka ʻoku leva pē ko ʻene toki vakai atu kiate kimoutolu e fānau. Mou nofo lelei. Mou tauhi ʻa e tui totonu. Mou fakaongo ki he Tamai. Ngaahi meʻa kotoa pē ko ia, ʻoku ou tui ʻe ʻi ai ha ʻaho ʻe toki naʻa ai hoʻo faʻē. ʻI ha taimi ʻoku ne vakai atu kiate kimoutolu ʻoku ʻaʻeva ʻi he ngaahi tāpuaki ʻo e moʻui kuo fakakoloa ʻe he ʻOtua, hangē ko e lotu naʻa tau fanongo ki ai. Ko e poto ia ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu kotoa pē. Ko e taha ia e mataʻikoloa ʻoku ke ʻaʻau ʻi he ʻaho ni, ko e kiʻi konga siʻi pē nai ia ʻoku ʻoatu kiate koe. ʻOku ʻi ai e tāpuaki ʻa e ʻOtua ia ki ha taha ʻoku toe taumatala ia ʻoku ʻikai ke lava hotau ʻatamai tuʻa ʻatautolu ke tau ʻilo ki ai. Pea ʻoku kei fekeli ʻa māmani. Ko ʻetau fononga mai ko eni he Covid 19. Ko ʻetau toki ongoʻi ʻeni meimei ia ʻetau fanga mai ʻetau fanongo kuo aʻu mai ʻa e huhu pea mo e vaccine ki heni. Naʻe fiu ʻa māmani ʻi hono vakili ʻa e meʻa ko ia kuo ʻosi ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa ʻe sai. Pea pehē pē ʻa ʻetau fononga. Talamonū atu kiate koe. Ka ʻi ai ha ʻaho kuo hoko koe ko e pōtani ʻi hotau fāmili, ʻe tui ʻe kau ʻo tokoni mai, ʻe ala mai, ko e ngaahi tehina, ngaahi taʻokete, ngaahi tuofāfine, ke tau hapai kitautolu, ke hoko kitautolu ko e kakai ʻoku fakatupu hōifua ki he ʻOtua. ʻOfa atu Kamoto kiate koe. Pea mo e tauhi fānau kuo ke fai, pea mau ongoʻi ai, mau tuʻutuʻu tonu, mau ongoʻi ai, mau fiefia. Koeʻuhi ko e ʻuli mo tafoe kuo ke fai ʻi he fāmili. Pea mau fakafetaʻi atu, fakafetaʻi ʻa e tauhi tama lelei. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē ngaahi fāmili, tautefito ngaahi fāmili ʻo e siasi. ʻOfa atu ki he kau sētuata. ʻOku mou manatua mai ʻa e kiʻi fāmili ko eni, ʻoku nau kamata ʻenau fakapaea ʻoku fai ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. Ka ʻoku ʻikai ngalo ʻa e fekauʻaki. ʻOku tau tui ko hotau fekau pē. Talamai ko ē ʻe Sīsū, meʻa pē ʻiloʻi kimoutolu ko ʻeku fānau, ko ʻeku kau ako, mou feʻofaʻaki. ʻOku ou fakamālō atu ʻi hoʻomou meʻa mai ʻi he ʻaho ni ke tau kau fakataha. Seini, ʻofa lahi atu kiate koe. Fakafofongaʻi atu ʻa e ʻofa atu kiate koe. Mālō e namuaʻi e kiʻi tama ko eni. ʻOku ou tui ko hoʻo kiʻi fakamonūmuna, hoʻo kiʻi fananga naʻe fai ko ē kia Sēmisi, ʻoku hoko ia ko e tokoni lahi ki heʻene moʻui, ke pukepuke ʻene moʻui ke tuʻu. Neongo ʻene kei tamasiʻi. Ko ia ʻoku ou fakafofongaʻi atu e lea ko eni, ko e ta lea pē eni pea mo Haini eni ʻoku ou fai. Ko ia ʻoku ou fiefia ke fakamālō atu Seini. Tauhi lelei pē, ʻoku ou tui ʻoku ou sio pē kiate koe, ʻoku lelei e tauhi ʻa Saia kiate koe. Ko ia ʻoku ou fiefia ke fakamālō atu Siosaia ʻi he tauhi ʻetau faʻē ko ē, toe pē ʻa Seini pea mo Mele ʻa Saia ʻi he ʻaho papa ko eni. Ka ʻoku ou tui ko e koloa ʻe pelepelengesi ʻoku tātā te lao pē. Ka ko ʻetau maʻu ʻa Seini ʻi he efiafi ni, fakamālō atu Seini ʻi he teuʻi ʻo ʻetau fānau. Ka ʻoku ou tui ʻe manatu fuoloa Sēmisi ʻi he ngaahi talanoa naʻa ke fai, mo e anga hoʻo tōʻonga moʻui, ʻe hoko ia ko e mataʻikoloa ki heʻene fononga. ʻOfa lahi atu kimoutolu hono kotoa pē. Ko ia pē ʻa e lea, mālō. So mālō atu ki he ongo lea naʻe toki ʻosi. Ko e taimi ni te tau hoko atu ki he tauʻolunga ʻuluaki. Our first entertainment for today would be from Saia's family, Semisi's father's side, Alina, to get ready. And you could just play a song until she's ready, and then I think they've already handed you her song. And then once she's at the door, then just play her song. I'll announce before we play her song. Oh, there is another mic on that side for those of you that are sitting on that side and wants to use it. There's another mic on that side for you to use. Kole fakamolemole atu. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke toe fakahoko atu ʻa e fatongia ko eni. Ko e kiʻi fakameʻite ko eni ʻoku ou ʻamanaki ke fai, ʻoku fai ia ʻe he fanga tuofāfine ʻo Sosaia. ʻA ia ko au ʻoku ou lahi, pea hoko e ongo meʻa ʻe ua ʻoku ou tau mai ko ē, ko e foʻi tolu eni ʻoku ou kito. Pea naʻa ku kinaua ʻo meʻa mei muʻa hē, ka na puʻi naua ʻia au, ka ʻoku ou lahi au ʻia naua. Kae kehe, ʻoku ou meʻa lelei maʻu pē ʻa e feʻofoʻofani.